যেমন এই নামের একটু গন্ডগোল আছে, ওই রকম কিছুটা এখানে আলোচনা। তারা একটা তো যতদূর পর্যন্ত আধার লিঙ্ক Wngbaikha. Je onek boro 31,000 porjonto chini tribal welfare ni department ni director saka 31,000 porjonto chwng payment kha, 4,000 moton chini abo bibhinno kagoj potro ni kisa bul turi tongma khaimaya. Ani kok wngkha onek student ni Aadhaar card bank account bai link wngya. Abo to already link wngbaikha. Hwnkhe bar bar eto dirgo 6 mas dhore obono twiwi khela wngwi tonglaikha. Hwnkhe bar bar bo time extension khaijakha. Last 31 October, o mas ni 31 October porjonto last time rijakha borokno. Ebon pore bo kisu student apply upload khai mangla. Tini oro emon student tongo, jeta borok portal o thangwi, National Scholarship Portal o thangwi borok apply khaimani, bong abo upload wngya. Hwnkhe khe ei somosto je gothona gothi tongmani, onekni link rok kwrwi. Tabo SDM o thangwi chini borok rok thangkha, SDM office thangwi Aadhaar link bini abo thik kwrwi. Hwnkhe khe thik khaina thangmani Aadhaar maya onek borok tongo. Onek borokni bank account o osubida tongo, abono thik khaibaikha, upload khaina thangkha, abo upload wngya. Khe ei somosto ni bagwi kwchai tongo. Hwnkhe Tripura ni jehetu onek student, jemon nursing porinai rok, tabuk bo marksheet maya kho. Hwnkhe borok to scholarship mankha, bahai khe apply khaina ba, marksheet kwrwi khe bahai apply khaina. Hwnkhe o subject rokno twi to tribal health minister Delhi o kok sanani dorkar. Je ano oro omtwi wng tongkha, omtwi somosya wng tongkha, abo to bo kok sanani dorkar. Jeta bo khainani dorkar, abo bo khai, jodi kok sakai tini o student rok hoirani wngla khamu. Goto 6 mas oro andolon wngkha, oro gherao wnglaikha, oro nini onek satro bikhub wngkha, memorandum submit khaikha. Tarpore bo nijebo maje maje Facebook o riwo, je omo mansinai, risinai, jotono thik tongo, naibaikha, akobaikha. Tangwi bo abono yak theng bagya. Bo to interfere khainani dorkar tongmani, bo tangwi khaiya. Bini uchit tribal welfare minister, Tiprasani se minister, hwnkhe bo Tiprasani student ni ei problem no to bo kaham khe nainani dorkar tongmani, bo tangwi naimaya o department no. Bini uchit tongmani bo tribal welfare department ni minister wngwi omono bo yak themangnani, student wngna nini oro simi Kanchanpur ni, Sabrum ni, ei Monu ni, ei nini Gondasora ni oro student rok phailaio, kwbang hakchal hakchal ni, sarata din oro tongo angko. Khe borokni bepar no to bo wngkha na nango, kok sana nango. Bo nije jabo solve khai rikhe tam tongba, bo Delhi kok sakai tam tongba. Kintu bo saya ble abono sudu rinai, risinai, wngkha khasanai. Tangwi amtwi khe nwng thwngwi tongba. Obo uchit ya bo student no twiwi. Bo to satro wngwi phaimani. Bo satro scholarship manwi da porikha ang saimaya. Kintu jara satro scholarship bai porinai onek gorib borok tongo. Nini wngkoni semester ni rang ri maya tongo. Borokni kokno bo chwng bibesona khaina nangani bwle. Onek borok student bini semester ni rang ri maya wngwi college o thang maya, university thang maya. Boni kokno to nwng ma uansuknai. Tangwi bo aborok kokno khe uansukya. Omono ani kok hinkha khe je department ni nwng daityo nai tongo, o department no nwng kaham khe naikoldi. Naikoldi nwng student ni somosya no khaidi. Kaisa department ni, tom to buini beya, nini department. Ar nwng ani kok hinkhe nwng o department no jodi naikolwi thik bai khe control khaimaya nwng twi duli maya hinkhe nwng o department no yakarwi ridi. Onyo department nahadi. Tebo to upojukto tongo tabuk. O department kaham khe chalok manani. Ani kok wngkha nwng o department no chalok maya hinkhe nwng o department no yakarwi ridi. Tai chalok manai borok upojukto tongo. Bini jago yapharwi ridi. Kintu nwng cherai no twi je tini thwng tongmani student no twi, bongni life no twi thwng tongmani, bongni jibon ni khela, kaisa kaisa nini eko semester ni rang ri maya, onek borok bibhinno porasuna khainani beton ri maya. Ka borok no twi to thwngnani, thwngjaknai ya bwle, moto rajniti khela ya, moto life ni khela, satro ni jibon ni khela, mono twi to chwng omo khaimaya. Ka aboni bagwi no tini ang onyono department o chief engineer rok bani kisu elakani department wngkoni somosya no twi ang phaiphuru khe ang nukha ro. Ang sai kwlangkha borokno ang phainai oro tai waisa hinwi. Ka o somoi director bo kwrwi tini ang phai nukphaikha. Phaikhe kok salai phaikha. Oro student wngkorok bo borokno bo twi ang khnakha. Hingkhe aboni bagwi ani kaisa request tongnai. 31 tarikni bisingo tai 4,000 moton chini student oborokni somosya no somadhan khaithun ebong minister khwnani bisingo no Delhi o thangwi o bisoi no subject no twi kok salaithun. Ebong jara tabukbo marksheet maya kho, apply khaimaya kho scholarship ni, bongni bagwi bo tabukno advance kok sawi chithi rwi tabukno abono yak themwngnani proyojon tongo. Sir, bole o department o phai rogo malaimung bini tole tongo, abo saide bar norok. Bo o department o phada phai phai abo ang saimaya. Tobe ang nukha, oro bini durbolota tongo, jekata bo kok sana nango, a jaga bo kok sajakya. Bo Delhi thangwi tini swk porjonto Tripura ni Tiprasarokni scholarship student-rokni bagwi bo kok da sakha ani sondeho tongo, kintu ang sao hinwi khwnaya. Ar sir, chwng kwbangma nukha o thangnai tal logo bini pokhe wngwi kok sakha hwnkhai phiya ba bo media bwskango ba ringwi ba nukjagwi bo withdraw khlai di wngya khai hai khainai tei khainai rok hinwi ulta se bo khe kok wngo silchamung teisa. Tamo kok silcha bo? Mane bini pokhe wngwi je kok sanai rok, bono tei bo tangwi hai khaiya tei khaiya sanai rokno ga bono withdraw khlai di hinwi se bole ulta wngo nukjagwi bole kutuknai. Tangwi bo kutuknai. Mane tangwi ani bagwi. Bini durbolota no to chwng ma sanai. Bini durbolota no chwng tang kholobwi tonnai. Bo jeta maya, jeta phor khaya, abono chwng ma sanai bile. Tang chwng sayang na ba? Ha? Bo daitto ekjon ni state ni minister bo. Bo doptor ni pradhan. Bo tangwi minister wngwi tangwi student ni somosya no saimano Tiprasa ni tribal welfare department ni kok no wngkha Tiprasa rok no nwng kok khainani. Tangwi nwng khaimaya. Tangwi khaimaya nwng, ani kok khai abo se nwng. Nwng khaimaya khe yakari di o department no. Ang nono montri yakarna kok saya. Nwng o department no yakari di. O department no kaham khe twi dul manai upojukto borok tongli tebo. Bong jago yaphari di. Nwng maya hingya khe. Nini language ni problem tong khe nwng yakari di. Jara language ni problem khe borok thangwi Delhi o kok sathun. Malai thun. Student somosya rok no twi. Tangwi tini nwng borok no twi khela khaina ba. Ang nukha YouTube o koyekdin pore. Mane bo thango bibino hostel guri o cherai rok bai photo bujago, cherai bo aswk maisa, abo bai to somosya somadhan ya ble. Ha? Oro 1400 koti taka phaikha tribal welfare department o, o 1400 koti taka bini department bo saimaya kho, sabo saima. Ke je somosto nini a 1400 koti taka tribal rokni bagwi oro jeta special jeta fund phaimani central no hoite, o rang le sabo chalo, sabo khalai, nwng saimaya hingkha khe abani department ang saimaya, ang siya, sabo chalo, nwng clear khaidi. Ke bibhinno jaga o nwng jeta girls hostel di tong, boys hostel tong, Ekalobya bo tangjak tongo, ba tribal ni jeta development khai tongo, ar khe sao amo khe chwng khayo, ani department khayo, ang khayo, ar khe credit na nai tong bwlasa ne. Ha? Khe nwng o sadharanto student ni je scholarship no somosya se somadhan khai ri maya. O daitto bini yakarna uchit ang mone khayo. Sir, o bisio chwng nugwi mankha, maximum time no gerep laimani ba minister ni a secretary thangwi bini nok rok no gerep laimani bini tongthai je jaga o bini haba nok tongmani. Tamo uansuk sir, tini je director bai malaimani yagulo bo bahai positive rok kok rok sir. Director bini jeta tribal welfare director bo nije saka bini je khaitai ani kunu je khaitai kwrwi je somosya ang khanaka abono ang take up khai wngkha bo central o pathogo wngkha khai. Hingkhe bono saka je oroni je somoi barina bo bono nije no wngkha saka. Hingkhe abono bo khai tongo, hingkhe 31 tarik porjonto o October porjonto last time tongo. Hingkhe aboni bisingo bo asa khai expect khaio je oroni student rok borok abono boni jeta application no complete borok khai mannai hinwi. Phiya ba chwng nugwi mankha jora kaisa o bahai kheno gerep laimani yagulo rang hapkha hinwi baksa ba tongthok laimani se nukha. Je student rok maya wngwi tongmani bongni kaisa choban, choban hinwi mano, choban yagulo manmani khe tabuk haino hai teisa tangwi obo hai rok. Na, bo jaga kebengmung rok tong. Tini oro tribal welfare director saka 31,000 porjonto, mane 31,000 student no khe borok payment already khaikha, complete wngkha hinwi sao. Khe baki ni khe o kisu kisu je problem tongmani, kintu onek student abono complete khaibikha, bongni je problem Aadhaar link wngya, bank account thik wngya, abono joto complete khaibikha. Khe ani kok hwnkhe tabuk borokno payment ridi nang. Payment rinani bagwi nwng thani ta tabuk je complete wngya rokno nwng Delhi o thangwi kok salai di. Payment rinani bagwi special babe nwng jeta problem wng tongkha, nwng Delhi thangwi phaidi. Ekdin ni bagwi Delhi thangwi kok salai man le. Oi, somosya wngkha hwnkha. Thangwi nwng le thangwi kok salai ba. Tamoni bagwi bisi brum no Aadhaar link, hai link hinwi phunukjak khna sa. Bo bai uansukmung rok tong. Aadhaar link hingkha khe mo taklai no puila, o je National Scholarship Portal, taklai no puila kwtal khai khulokjak, agi o khai khaijakya. Hingkha khe taklai hingkha khe kisu kisu problem kha, kintu o problem achaimano ani kok hingkhe mo je nwng minister hisabe thangwi Delhi o, o problem no kisa kok salai solve khai ridi. Orthe kunu kwrwi, omono khe solve khai ridi aswk se bwle dabi, student dabi omono. Hingkhe tabuk chwng nukha kwbangma chini cherai rok scholarship maya bai, pori maya kaham khai, bini semester ni rang ri maya, hostel ni rang ri maya. Khe bongni bobisot tamo wngnai ba? Bongni bobisot no twi to chwng thwngnani thik ya bwle na? Ha? O cherai rokni je tabuk tongnai, oro tongnai, borokni bo to bobisot tong bwle. Borok to wngkha rwng kwrwng wngna muchung bwle. Obo to borok khainani nango. O kokno ang sao tabuk je oro yak thepnani uchit, onek age no uchit tongmani. Tophano somoi tongkha, khana sonni bisingo minister Delhi o thangwi, Delhi o thangwi kok salai borokno somosya no somadhan khai rwkha. Sir, o scholarship to phaijakno hinwi bini khukti bo thangnai talni 8 tarikho samani, hwnkhe director ni soi signature mayani bagwi se scholarship manbai wngwi tongo hinwi samani, abo khai. Abo director ni kun oro soi signature na, abo direct upload tongo, abo Delhi thango, abo tini director tribal welfare department ni bo sorasori ano saka. Ebong ang simi oro jara tongnai borok bo jotono khnajak, jara student leader rok tongnai borok bo khnajak.